Адыгэхэр ягурэ я псэкӏэ усакӏуэ хьэзырт, я хъуреягъкӏэ ялъагъу дэтхэнэ зыми хуэусэрт, псоми гу лъатэу, набдзэгубдзаплъэу щытт. Урыс инэралыр япэу щалъэгъуам, абы и дуней тетыкӏэм кӏэлъыплъри, мыпхуэдэу хуэусащ. Уэ инэралыжьу лӏы благъуэ, благъуэ щӏыкӏэ, лӏы щӏыкӏафӏэ, лӏыфӏ ябгэ! Зэрабжыжыр уи къалэщ, пхъэгъу къалэри къогъэщӏ, щӏытӏыр кууэ къогъэтӏ, тӏыбэрагъуэр уи нышщ, нышыр жылэм къыхах, жылэм къашэр уи фадэщ, къагъэдыдыр уи шывщ, шывым и вейр зыбохьэ, Хьэ мэжаджэр уи ӏусщ, къэсым щхьэщэ къыпхуещӏ, къыпхуэзымыщӏыр уи бийщ. Уи щтэращтэр къэхьпэщ, уи къэхьпэхэр джэгуэнщ. Гуэн уимыӏэу ужылэщ, лы умышхыу унэщӏщ, нэщӏыр уи ауанщ, унэр уи хьэщӏэщщ. Уи унапӏэр гъуэгуанэщ, гуанэпщӏанэр уи щӏыфэщ, уи фэр ӏувщ, вы къарур пкърылъщ, уи лыр шэсыпӏэщ, уи пкъыр уӏэгъэщ, уи щыгъыныр хьэхущ, пхуэдэр зумыпэс, пхуэмыдэр уи жэгъущ, жэщым укъэрэгъулщ, гъэрыр уи ауанщ, уанэр уи пӏэщхьэгъщ, уи пӏэр гъурщ, уи пкъы гъурыр жырщ, жырыр уи джатэщ, уи джатэжьыр уи лӏыгъэщ, уи къалэныр зэуэнщ. ӏэнлъэкъуапэр къогъыжьгъыжь, уи ашхъэ жьгъейр къолъэлъ, зэрылъэлъыр уи щӏыӏущ, уи гущӏыӏум ирикӏуэм уи къулыкъур зэфӏэкӏащ. Мы усэр къыджиӏэжауэ щытащ Къэхъун къуажэм щыпсэуа зи хьэдрыхэр дахэ хъун Тамбий Хьэблацэ. Урысейм Къэбэрдейр къизэууэ, адыгэхэр игъащӏэ лъандэрэ зэрыпсэуа хабзэр икъутэу, урыс администрацэм езым и хабзэкӏэ псэун хуейуэ щигъэувым, ар куэдым ягу техуакъым, абы хуэпсалъэу, хуэусэу щӏадзащ. Бодсей къуажэбгъумкӏэ гъущӏ гъуэгур блашри Тэрч къалэ яшащ. Жьэпкъ мэзыжьыр а гъущӏ гъуэгумкӏэ ирашэхыу, мафӏэгур щыблигъэжкӏэ игъэкӏийрэ сабий жейхэр къыхигъэщтрэ игъагъыу щалъагъум, абы хуэусэн хуей хъуащ. Зэгуэрым джэгуакӏуэ Абазэ Къамбот и ныбжьэгъу лӏыжьхэм яхэсу къуажэбгъум здэщысым, мафӏэгур игъэкӏийуэ блэжащ. Ар щилъагъум, гукӏэ зэхилъхьа мы усэр жиӏащ, Си щхьэр зи жагъуэр иджырей зэманым къаулъху, мылъхуэжыныр пащтыхь фызхэм къахукӏуэ, зекӏуэ щӏалэр къэзакъыжьу къегъасэ, дызэрысым дрихуну къоныкъуакъуэ, пасэрейм зы псалъэфӏ къащӏон, пӏалъэ имыӏэу маршыниблыр зэблож, къыблэжыхукӏэ жьакӏэбгъуитӏыр къотхъух, къегъэкӏийри щӏалэ жейхэр къегъагъ, зы гъэ ныкъуэм жьэпкъ мэзыжьыр къаух. Бжыхь зымыхум пэ лъэныкъуэр фӏатхьэкъу, дыуэркъыну дэ ди гуащӏэр хунэскъым, зы гъэ псом гъуэншэдж закъуэкӏэ долажьэ, лӏыжьу диӏэр щхьэхуимыту зэрахуэ, ди писырхэм джэд чэзухэр кърат, щӏы зратам фошыгъу шей къреф, ди ныбафэр фадэ ӏувым къыпхеш, старшынэщӏэм фэкӏэ зищӏу къытхохьэ. Тхылъыр къахьым екӏуэлӏэн къытхэкӏкъым, Тэрч дынокӏри сом зытӏущ къыдохь, къэтхьа тӏэкӏур подэт ахъшэу хыдолъхьэ. ӏэрымылъхьэу мэл укӏын къыдащэркъым, бодсей тӏэкӏур щӏыпщэдыкъым фыщысщ. Зыжриӏа гупым Къамботыр и усэмкӏэ я гум къишхыдыкӏащ. Усэр псынщӏэ дыдэу псоми зэлъащӏысащ. Мылъхуэжыныр пащтыхь фызхэм къахукӏуэ жиӏэу Къамбот пащтыхьым зэребгар урыс тетым деж нэсащ. Тетыр фитоным зригъэщӏеикӏыу ису къэсри Къамботыр ириджащ. Къамбот игъэкӏуэдыну тетым ириджащ, жиӏэри фызыр хьэблэм яхэлъадэри къызэщӏиӏэтащ. Къамбот жиӏар ищӏэжырти, мыпӏащӏэу тӏысри и щхьэ джабэ лъэныкъуэр джафэу иупсщ, адрей лъэныкъуэр зэрыбэлацэу къигъанэри къеджам деж кӏуащ. Къуажэр псори жьыи щӏэи зэхуэсарэ къаувыхьауэ тетыр зыхуэдэм еплъу зэхэту джэгуакӏуэр яхыхьащ. Адыгэхэм зым и пащхьи я пыӏэ щыщхьэрах хабзэтэкъым, ауэ Къамбот тетым и пащхьэм иувэри, и пыӏэр щхьэрихри щхьэщэ хуищӏащ. Къамботым и щхьэ джабэ лъэныкъуэр къабзэу упсауэ, адрей лъэныкъуэр бэлацэу щилъагъум, тетыр къыщиудри ину дыхьэшхащ, и губжьри теужащ. Сыт апхуэдэу щӏэпщӏар? жиӏэу къыщеупщӏым, Къамбот жиӏащ, Си щхьэр сыупсу сыщысу, тетыр къоджэ жаӏати, къоджэ нэхъыжь жысӏэри, си ӏуэху ныкъуэщӏэр къэзгъанэри сыкъэкӏуащ. Тетым къыгурыӏуащ Къамбот зэрыджэгуакӏуэр. Молодец, Къамбот! жиӏэри тетыр фитоным итӏысхьэжри дэжыжащ. Апхуэдэу джэгуакӏуэри а ӏуэхум къелауэ щытащ. Мыр дэ дигъэтхауэ щытащ Къамбот и адэ къуэшым и къуэ Хьэудий минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ бгъу гъэм. А гъэ дыдэм Адыгейм дынэсауэ, Къамбот и усэр уэрэду дигъэтхащ Хъущт Ибрэхьим.